Nilip MSC constituency ke parlo borsari teron arong mekar hemepi sangpi kaham teron pihem ingnam ainar ajo phorphai isira chitim malom hem kateng khem tam bonta kopai ki menjok okpran anke tejoksi nepkunlang Chokela police station ke parlo bokijan forest beat account adun het ke do borsali teron arong mekar hemepi sangpi kaham teron pihem patowe ajo phorphai isira chitim malom ingnam ainar ke paru bom ajok nampi nam durta nangkombom asondo lasi marat mareng da kache pana thai kabi kedo thai kabi ajak munit kedo adim munit kichu ason hai huisi nang curi ronglo laso ajak kedo ke thak siksak dak anpin lo lasong si pato we jok ta hemit pi sang pi kham teron pi hem amethang ke chuji asoma aphan ke pa chuji aphan ki sik pi asang asok anta chupi tekang thai lapen kitun ahem si ke pitikang da ajak poli kasu anta kesak tekang la bajok hemipi sangpi kaham teron pi aning kiduk pen chuning ri dak arong ke chuki hula ajon wang ta hemrit kipri puke hisapun elo bonta non pu arni anta forest pen akerap puke thangna ta abelang lasik ke theke dingatum pen chelang ponthek asante messenger pusi chuning ripon chokela pen firiptiso tike news Orlom nampeng nar nang ni tuma hem nang ki pri pugar julong sila solam klar dak chini fasini tuma solam pachini tha तो वे बा जी बाद 230 malom pendo mane populo agom ke long ke hem anang le rock arpong ti free ho an si ni tung ka agom long lo masi te bok te rai dom phan la pu phun chi contact lo nang hong don lo an ke la pen ke kat ke la pen sang bara sang bos spicy la pen ke chu sang ronjira sang le be la beg bang ke ronjit bang ga dah long lo la pen bara bang ke bag pen ma plastic bag pen ma hichu delo enke la pen ke hung pen enke aning ti pinang anang angnar rong lang tamya ko ki hung tum de tu pen masi ali na tu padam lo ali suding tholen lo masi bagana tu bek choklo dam delo an parking ke kasu phuli ke na hok la hai delo jon kon bak dulo jon ve kona polom ha 30 malom la sonar ke bang un hunang tum kunas ke dulo na hok ta kat thai ta de lo kat ta thek thi de lo masini tum bang hemal lo si du er do nang tuma phan na pasik sak selang boi bang abhan bang pasik sak sik ke lokson dun ke kon bak dulo kasu harlong la pen phulli la pen la sang bara sang pen ronjira sang la ame patumi ni phaing koi rapho aru chi closuri lang koi hiniar ni thelang phorphai kitham apor deithoralong MSC Richard Tok biaphan kangthum karchu karni asai kedeng pon lasong se lakhaing koi ratrok Duarbagri constituency ke parlo deithor police station angkhang methang ahe mate deithoralong warm welcome mate kangthum karni karchu asai kedeng ajai me ke pamon pon lapen ke wangji kilik apor hot kachi patte dun longjia phan pura BJP pen kachi toidun Duarbagri constituency along pen puthot nanapong Karbiang Autonomous Council surinang koi hini anikan MSC bangpho angbong pen ticket kachi palong dun kilik along BJP asong pen BJP candidate puthot kachi palong dun thuapot patumi apor deithoralong ongdung arat pen penang an asong klem dam rapet do an chetong pon si bangso asai deng pon ang parta bangso karcho lapen kedeng ajame ke paman pon along bang foreigner ke armu sosi chetong pon lasong si MSC Richard Tok biaphan kangthum karni asai kedeng pon thuhut labaghan Assam taradong gate along pen hadak deithor along an bike rally kipsitami paman pon lapen bangso warm welcome asai kedeng ajame ke paman pon thuhut sitame BJP aphan ningka chithe Dunsi APHLC Bokajan LA pen Westi langdis tami puthot BJP along bangsi chepa ogdun ang parda Congress asong pen sitami che OC puthot BJP along chepa ogdun as lason si penang an asong pen wangsi puthot BJP arat chari asong along chepa ogdun rinti pen BJP aphan RDP dun lapen bangso kangthum karne karchu asai ke deng ajai mek ke paman pon along aluhi aman pen kachi tongdun lake Duarbagri BJP asong claim dam rapet ke theki dingatung kachi tongdun Duarbagri VDC chairman Dolamara Sarkor Rongphai Duarbagri Mondol Committee Maipu Sonaram Singnar Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang ex VDC Chairman Har Singh Hanse IT Cell BJP Minority Convener Joshua Ingti Deithor Lems Maipu Pension Ingti Deithor Lems Kongchungbang Jiten Teron Deithor Municipal Board Maipu Jacob Tokbi
Dethor Municipal Board kache singarpi lapen penang an song claim dam rapid courting jirdum chitong dun ang parta bangso kangthum karnia sai kedeng ajame ke paman pon mesen ing samjin pen pachun pon dihori pan amos ing TK News. Bagua baguri Mumbai and office teacher. And police station I told I really got thinking that Teklam that road ondu a boot can see BJP That is a Dwarbauri presidency loke 15,592 of boot. But so boot and go with a little back long to the possibility. 15,000 to 12,000 was full. 12,000 to 7,500 That is a Sabista Muslim constituency and bomb fan. Long am sit BJP long to the pool. Ini long ko la chok fanse pachu po long ko la chok se ha mission na candidate fanse hai ko Dr. Tilera ko ang leadership Kirenji alam se That is a Dwarbauri long BJP ticket bangko kihan lo la song bomb medali bet ko so ni long ni ko long la so kuda kan bakini bang khong bong pen ko so si chipalong lakini ni Ramsi Akiro ke high command itu getting home Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam itu BJP President Bhavesh Palita itu IMA Pertama Bekoi itu afan kecil hon dua bangera van Bekoi kecil hon tapi dynamic visionary leader alangsong abang pu majok takanilo natin Dr. Tuliram Rohang atau majok junior ke joksi tu nili ningkan pongbong keklen kedam a performance my progress report atin kasi antum chima tapen panis tui fan tiket ni jadi akhiropino. That is a Dwarbauri lo gako BJP pen tenglok party podo party pongbong benali lo na sidan ni ko so party lo na likti kuthet mat Pongbong nalpete BJP pendensi BJP pen si call 2017 and kanani MEC election silangan MP election ke lake itu quarter final itu hai itu forensic dia pakai lalu tak BJP se hai lapen itu kecing hon betul rumah mami na pasal MLA itu dah betul ni Congress pensi tiket long lo MLA kami thang leadership itu kematha leadership punya kecok cedo na apa ko siya bangke negama bangke Congress along yung hele do sitame awar long ba Congress akam ke claim ke cepat duk apor ke cepat dampen dat ali abi cuma central state la penda council along sitame BJP yung sila matawar along do la bosi Congress along ke do pen party tak BJP along bang pen BJP along jerap dun pen dokpit kolam berkali kontame ke hai sir Richard Tok bilang li leadership quality ni temen link ke dok pen mate alang li phanan link ke pen joksi ni dat ke join lo ini ni do congress pen bang ne do tante la poson ni dolang or jok je apna por dolang posi sedang bong ke gitu dali baca tanya mah Barnabas Singh partai dari biasa pen aku ke ping ni ni tu aku kan nanti kalang ni Nijang Karbianglong Aru Nibhai Ingkoi Ratrok Arni Amreng constituency ke Palu Jiri Kindengalong APHLC Klambang Pu Bang Phia Tumdo Am Chingrum Si Nom Nangkele Je APHLC Pen MEC Karjab Dunjia Bang Pu Dhaneswar Rong Pharapan Kangthum Karnia Sai Kedeng Lapen APHLC Apartia Sai Hemsetame Ingpu Pon Bang Somailong Amreng constituency youth president Jiwon Dera Pen Mai Jepa Hempu Ponsi Puthot Mai Pangcheng Pon Labang Somailong Aluhiaman Pen Kachitong Dun Amreng constituency Pen Kithur Dunji Dhaneswar Rong Phar Central Committee
Party General Secretary Bikram Teron, lapen Amreng Constituency Central Committee Rajesh Tiso atum chetongdun. Lapen Thaneswar rong parpen lamthe ke jaipon ke. MSC Rina Terangpi ningkan po MSC khidet anta Amreng Constituency arlo kedam kewang kachelenga towar selamle. Hulik karnuk iwamadon adondo. Pule pudeta henoni puta ningje pon lapen tharve ke thorke chonam dunwer nangilo mate chonang nelo alangli ke rat aphan aphalo kacho jora phan sotlo puta than pachini pon lapen aduntu congress pen ki thudunji abangphi eli singtipi alangli ke damtang MAC ta manlo lapen EM ta mantang abangphi lo alangli ahem Kacharli pen ke do oso aphan lang ke sochor set la puson aning ke henoa moni aphan kanghon ka jinso ave abang phi aphan nangli tum vote pithuji lang maputa pherang ke thengno Amreng Constituency pen MAC Karjabdunji abang phu Dhaneswar rongphar ahin pen ningje pon dongka mukam pen Jona Singh rongphar TK News Jok je patia por nili junjun pabang nili pulam de amot binaterang dia phan junjun puni pulam de Elisi dia phan junjun puni li pulam de sita me rat kachari along ke jongun de pulam te khamkhe kunde pulam te ke chok chi along jongun dang age jongun hai hi pulam te ili to malong kapapi hubji bang ke ang do elo lage lasi ni lagi pulam ni pulang de lalo ili sing di pia bang ke Kongres pensi tiket cewan lo lapen ke damtang stame ili sing di pike itu Amreng along pen ke abu isi ke nang jabi elo lasinon ke sarpiru apor si Amreng along kam klem pik po lapen ang dambi po puke lam kan ni thap lo lagi ni direct si jong thap lo lagi opisi ni lam kan ni thap lo chini dam ne lo je ili sing di pi Kongres pen ke direct ke long bang ke long Nono bang ego piloni ini tak tiket cepolong bor ibor alo tiket bang ke long lo ini setipnya bang ke ini ke ni ata tak kom hegla pot dole prang tak kam ke mulang ko bang ke kali dek lo lagi lasi alang like Kongres tiket cepolong monta angpar ke nang hang tanang hang runde lo nono bang ke las lo posi nang pidadon posi alang lipan alang itu angjir kacing hola jo ini beren korsing Amen hangu nama sila so sini ye tamale. Jom si tiket nang pipe pulatang te moni cilok ke. Dei buku pino. Anjir masih mana mau kihir pulo ka ter. Kihir. Laso ajo ini sing dia bangke jene tene ko pula ben pelode tiket bangke cewan der lo. Lasi kacini da manle bangke non alang like las lo lasi non asal piru apor ke alang like coba hai dek pustame ini tuh Amreng asal bang lo, kumane mana tuh jo amat bahaya deh, berutang telah panggil itu kecil ini dah kang sai bunyi panggil kopi lo. Saat itu mah tadi, none perangke mana langkah kami kian lang berkali lo mah tadi, lasi kecil ini ya bang kia, ini si tipi ke last lo lasi, nona bang yang si hide berutang telah ke kam si kian ke lo. Doan Amreng lo tangkap tuar kasih lampen, doa kasih lampen, lah. Halong sekso kewar pen sen rebel kewar pen kaduk kawelak indum Amreng lo kikian ya kam ana bangke apor sa bangke bangrong bet po hati pupon po amara par get ingin king po sisi kamera tuara lo sisi kamera tartan po malo kirang la lo la ni kami Amreng so sikira mete get sing bu belo la ini tum sini tak alam lo la sila so tum mane tum tiket pini mana Amreng bet pima bahai mana itu hai ne bahai nang ne si tame arthek along bang jase mekat khamkhe ke thep ke lasi pini nali tu ma thengo sini liya chapte kenglo mohet jong alali teron sang ho tame nali tu ma thengo jai te kenglo pen nang khano na changlo APHLC party jong si council cherai long deb program te nang li tu lang tame mohol system ke abe masi abe lu now tu ning handling jor long po lage lake nili hin kaname chetok ang nang bra chetok ang ji lage lapen mohet jong nili hide pen jongsi hide pen api jongsi nili constitution mane stick sidul arona teng pen nili claim dam de pulang nili hasoan nisi chepan pe ji dona tum lage lapen ilitum nanglitum nili phan mate nilitum la APHL sialong ke claim asong japo toman ningki binang ji alamak siabe athe nilitum case ka chedan anta me nilitum api chiure
lapen tangkap yang itu compromise me poteke ke damtang paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen council kachari jiapan aron kimi cheselam nang jipu niltum man ke do Guwahati High Court long tame case pilo lapen khai ta hai dan lo hai dan mane kubi polo compromise me dan polo tangkap yang colale dari porsi akes hai dan lo ke mati kalima kalam di lasi lalo High Court pe na bangke council of kachari atuma pan aron kimi ka selam jiban ceklojon trok ang bong patang bek nang ji pusi order pilo sitame piniar nianta kupilo ceklojon trok lek geleng atuma pan lalu khai ke reng ber nang ji pu aron bangke selam ai he khai ke pavir ji pu aron bangke kacetok prapbi lapen kacetok aning hang he tum pan pustame Terror easy, jail tab le ji. Heglong lo ke pachu head job di hala song truck helikopter na song atu pen. Lamdon ka chetok heglong lo ke dinal tum di long recap put hedum di ho. Seat cap open for all bear. Seat cap a seat mane alengli kang yang hoya thik ba pugali don atu. A seat mane a homosti hai. Ahomosti pelane amreng ahomosti kohan si along le adan the bima ke nel tu si chini muchot lage kalima kalam lapu da beham megala tok lok lage mati pulodan te nel itum la bangso asid ke mate sit istivet pusam amreng asid chot pusam nel tum chiping tum jima chiping tum te la kacha junang ji alam pas yave lasi chethan nam lo sit ke di lapu ke sit sir ke be do kalima kalam dom tum di Homosti sirkebe, lasi itu sitket kecil sopan piji ning hang pik pusita, ha isana iskarbiang lo mana sit isige ram tunang la amjo, dordelan, west karbiang lo ngalong le bang pan kecil sopan pidet tame pleng ha iskarbiang lo mana sit isi ram nang la, lasi Pini labangso amai long na che tong dun ara tum pan ha reson kada men pen kether do ta hai ha hemso men pen kether do ta hai sakuri nang long de nang pipe bu kether do ta hai sitame nang li tuma bangke kupilo hala reson card le kethe gali puchini pame reson card le kethe gali puchini pame la pen hemso le kethe gali puchini pame long ri henla isi nilutum amreng alo meningi tidak mangalalo IPHL situm hai bangalalo ili sing tipi kongres candidate pen ili sing tipi dolo sita me non ilitum pini bang ilitum da piting do pen pini kang sai bangalalo ili sing tipi bang phan ke chini pemelo ili sing tipi ke Islam arta ki do piga banglo arta ke kom o banglang kulang te alang li jowan lang kulang te alang li mua phi klem po pusita cicak milang sita me pini amreng alo bang ke chini daklo ili sing tipia bangke sarpi pik budi pik tanglo lasi amreng arat pini pen insai nang po ili sing tipi panjang si pahaidet lo pulo tangte ili sing tipia bangke ili tum kang sai ni bang lo kachini nei bang lalo la phanjong si pahaidet lo pulo tangte alang li gamat hai bangke pilo alang ke gesar lo mo phi bangka thura thurun de lo jong si alang si haidet lo pulo tangte labangsu amreng along atangka kiduk an ili tum Tuar pencenglok dolong pencenglok harlong kewarnia a pencenglok aduk wel haya kamas tami alang lila sebangso tangka pangrum vet po alang lihat di fuji ponnet po cingkir cek bolan calo lapen aget along alang sisi kamera ton po lapen amreng rat kumasi ki bang we mala paning punot lahaning puri lasi klempo lapen isi bang lalo pinilitum saja ka thoda ningi ber lo lasi jong si litum APHL si apar tiong si council nang ruling wang lo pulo tangte amreng along abangke lahelo amreng arat kinon pini penapke arpek pen hanso helo sai ka chutuki ki ong nailo lasi sarja ek thada ningje verlo jong si APHL si apar ti ke wang loge lo pulo tangte arpek abangke amuhol abang si bibedat po la ronga sor kupima aning ki hang ronga sor kunama ador ke duk ronga sor kunasi ador ke thene ma alang litum si ading hang ling chioram long popusi ni litum pini ladak amreng along pen ke pini pen baksi rada phan pachini dun dak lanjo si benang li haidet bone rada phan kuk jeng si kuk disi klem don ikpo Ili rada phan ini jong si haidet lo pulo tangte aprang si ke klem ponji lake iltum hala paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen
council kachari ji aphan aron kimi ka salam ji aphan se nile tom claim pon po lapen dak amreng ma amreng along jasemet pera kisung bangke lake kadok betame chini horlo lake towar bang nali hak heroni mate phelang pirong supi ben dak mukoilu mana bangke towar bang henopik ben la ansi kahai no lo ilitum evama dondon ple pudame kulli ka bang ilitum amreng arada bang ke hai pi mate sang pi rina terang pi mate ki khitang MSC alang liphan ninga chet he pensi ong dung arada tumbang vote jok pen pahai lapen alang li election ki thuru tame kache chaga bang ko bilo towara bang se ke jeng si ot ko si tame isi baka towar se me alang li ke claim bg bang alang li jakong che pharang hak thedal lasi alang li lake jasemet pet amreng arat phan kachong thui cha dilo lasi nili pudam ji bangke amreng arat phan bang nili ka chuning ri kang tung mate ke pachini kang tunga bangke lapu henlo harve ke thor ka chumat tang lo pulatang te nang lia batai ke chumat tang nelu athar ve jong si thor dak lo pulatang te puthot mate second time bangke ka chumat ji mate ki chuji phan bangke iltum chumat hanang nelu athe iltum non towar kahai no pen ke chenglok pen nang ki sung iltum dak chetong nang lo komat ne tum bangke towar kahai no jok accident pen tame penang chetong nang lo la pen nang li langdam tha amreng river along mate amreng aroy athak dolong ka selam piniar nian tame nanda tangte lang si tame a dolong ka selam ke chenga bangke 2015 na ningkan pesi nang selam pang chenglo si tame piniar nian ta patang thek la pulo jo lasi nili ning thedam pik amreng ra phan athema lang litom tame kisung chetong benang kisung chetong lo nali mukhi ma son dam tha towar thangna tawe lapen sarucha lumsajar arong asonson ke councilor talok si 70 years lo sidabe piniar nian tame towar avela pulotang te sarucha lumsajar ara rafan ningkan ko an lo council kachari tangatum lapen kachari bomatum ningkan ko an lo kachong thui lake 70 years la anta karbiratum ningche the bom mate tribes ara tum mate ST tribes atum ST akhayatum ningche the bom lang malang nangli koan hai ji bukan ning chithe nili ningki pidam pu bangke asap tawe athe amreng ara datum nili phan nanga ching hon hepik lapen ning nanga chet hepik lasi labangke apor mane tarik narkep juna cheklo tarik narkep si lake rada tum si insai po lake ke ong dung komada phan si vote kipi ke ong ma hala bang si hai po lapen nili hai he pu bangke nili chet ta kamat hadam ave athe arni si het jong nomination ke filer ni pusla me nili sikai si chepai ke pin pen amreng ara tum la an si nili phan nanga ching hon lo alang li tum me thanga khi chepai ik pen gari lok si khum ke bak do alang li tum na pa cheng la pen ke haidam ji pulana nili calculation teng pulana ke dam tang 2017 MSC election hot sangpi rina terang pk hai lake 6889 votes pen si hai lo pulatang de nilitum MLA election hot da amreng homosti long highest lo west karbeng long patke kadok kawe nilitum 4000 so se chot votes nilitum dak long lo pulatang te ke damtang rina terang pisang pi rina terang pk hai ke lake 6889 votes pen si hai lo pulatang non nili kamat hateng pulatang de 8000 votes pen si dak pangke 89,000 umat ma ke long la si hai po la pen 89,000 votes ke long ji la bang madu ta long le lake APHLC party si la ke long athe nali mathatha la 6,889 voters ang bong pen bangkoan amunit si bangkoan arat si sakuri ke long foreng awar sai ke long ave umat si ke long bang to inut bahini master role sakuri ke long to forest department andar sitame lage kadok ave arat me chini horlo MSC long pen kupine asuhi mate aridak panang jipu la kinang ave la kumane arranger kumane ACCF an jingki benta lage pachok bom lage lasi nili pudam ji bangke sakuria men persi dak arada phan chong thuilo
ki tang atum tame tame inu tame long dum de de lo lasi kado ba tame chechar hurlo development ke thang ta ve jung development ta ve lapen rat ke tam ke bang kachela ji to wara development sami avi lasi rat bang ke la ke ni ke the dam ji thai je ve lang li phan lasi nil tum APHLC pen kerem hok ji pu ke la ke question masi bang bilu alam masi klang pelu ini an sining thelo la